our first community. Time check. It's almost 2:30 AM. So, tikang talagat amon kahadlok nga magmuog kami. Kaya tamon kasi call time 3 AM. Kaya mag-make pa man kami ng egg sandwich. Tapos daw pa tamasikasohon. So, wala na lang kami katurog. So, yan na, naghulat na lang kami tang Maxim. Check, it's already 5:47 AM. Safe po ito niya ng garantisado na ito po nga ando magpabutang kita waray na po itong sperm. Hi guys! Community lang! Say hi! Damo ko sa responsibilidad. Libre na nga nitak servisyo. Hi, sana mabash ka. Pagulit ka iyak. Say hi, Steph. Hi guys. This is our foreigner classmate. She's half Australian and half Filipino. So she's half Filipina and half Filipino. Promosi ako kadi guys. Yura ka may nila kisura. Bakit dati fresh pa man ito sis? Proud pa kami. Oo, proud pa kami. Wow! Tapos yan na. Wow, awesome. Anyways, bye-bye guys. That's it for our community. Hi guys, we're here at McDo. Time check. 12:30. Hey guys. Hi. Tama na. Yes, nakitsure na kitang vlog na dyan. Hi guys, so we're here at Brackets. So mait-ani kami mag-dinner before kami basic. So actually mga 8 kamamatala namon after namon mag-lunch kanina ha McDo. Diretso kami nag-sleep. So sakto dungan kami magpunta kanina. Is kasi kami buwas kanina. Kaya makandi kami ha cafe para mag-study. Hi guys, it's Chill. So for today, it's September 17, 9:17 AM. So right now, mag-ready na ako kay may class kami later. And yan na nga 9 to 12, may da kami fitting hit amon new na uniform. So, yeah. Kakulop, han Tuesday, wari na ako mag-vlog. Wari ako makag-vlog. Actually, ginto yung wari mag-vlog. Kay quiz na kasi namon, kakulop pa namon na RLE with teen. Tapos, nahadlok kasi ako nga, kung mag-vlog ako, ba hindi ako pumasar. Pero, pumasar man ako, han-amon quiz. At amon kasi way, like, kung diri kami pumasar hit amon quiz, nag-retake iton,
Pero like kandin la ito niya nga quiz. Kakulop, gote ilaan waray pumasar. Pero, napansin ni din nga, tanan kami diri mag-aramhan calendar method. Ito kasing calendar method, like, gindi-distinguish ito kung sanot imo ovulation, sanot imo safe days, sanot imo fertile days. So, asya nga, like, tanan kami, iyagin pan balik ang mga papel, pan-check niya kung hino nagpakatama. So, nakatama lang nga do, usala. So, merge man kami ito nga group. So, kami ito nga merge. Usala nakatama do ng mga questions. Actually, okay galeya. Hanabaro na kami. Pero, like, nag-loading talaga akong siyahan kay naghatag iyahin dates. November, March, April, May, June, July, August. Tugtog ngayon, August. Tapos, nag-loading ako. Kaya parang maghatagin shortest nga ni longest cycle. Ngayon, tanan ngayon kami. Kailangan ngayon, ako paan kami paan magkukuha ba, mag-iihap. Takay malaksi. Sarap makahabol. Ang ba't nga ni ko na badot result. Anyways, tapos na. Alright, now may dalawat kami quiz. O sa lataman quiz. Itaman quiz yan na bioethics. Later nga kulop. Kailangan damo it blush. Dani kasi biyahe nawawara pa iya. So naiiban. So dapat damo na nga daan. Done. Yun lang. Bye. Ticket uniform. So, pawithdraw lang na yun. And mabay gift kaming choco pao. And exactly 1 p.m. So right now, nag-wait tala kami teacher kaya may na kami quiz hit bioethics. Nag-study pala yun. Study pala yun. Sasabtan. Yes guys, so watch me clutch my bioethics. Come near a chair. Hi guys, so tapos na class and manguhuli na kami. Time check 6:41 p.m. Hey guys, so mag-early lunch na lang kami kaya later may quiz kami hit 1. So para makag-review ato kami later. The bladder must be empty. So, waray kami Makato kami harap, kaya wari naman kami. Pag kami yan na quiz, kandi na naman last quiz yan na nga
adlaw. Nakotang vacant time, so maglalari-lari. Actually, may na kami na lecture po sa lecture pathology. Kita alas 2. Pero alas 2 pa man. Hi guys, so nag-quiz kami hand pathology. Adi, that's Jancy, go! This is Adi, guys. Come on, Adi. Say hi, Adi! So we have a break. Pause na yung pause. Dara. Kaya ka na Hi guys! Bye-bye. Time check, it's 6:40. It's almost 7. It's almost 7 and yeah, we're going home na. Bye-bye! Vlog ako. Tapos naman meron ka ng CHN, Primary Healthcare. Upan nun, tapos na. Time check, it's 5:35 PM. So, di pa kami na school. Yeah. Tapos na naman lecture, pero di pa kami kay may da kami nag-design kami para symposium tomorrow. Ano, symposium? Symposium about buta na to, girl? Community health. Mabulig pero din. So, mas naklanay kami kay kinapay kami pag pinanlobuhan balloon. Na-melt. Hi guys, today is Long, guys. today is September 20, 8:26 AM. Kami symposium. And nag-uog ako. So nagdali ako pa din. Wala ko kagayo. Okay guys, so gusto ko mag-voice lessons. Kasi feeling ko kasi mas feel na feel mga kantangan yung say everybody say. So later may quiz kami nito 1 to 2. So kailangan mag-treat na kami pag Hi guys! So may na-treat. Say hi to guys, sa mga aking kasi alang-alang. Nag-alang-alang pa niya. So yeah, right now, nag-aayos na lang kay in mga gamit. Guys, ano kayo masasabi ng aking vlog? Hi! It's Jill! Si Mimi, ano kayo Mimi? Ay, pa ganun. So may danara flour and mangoes. Oh, ano ito? Mangoes. Pwede ba ka? Hi guys! Ginagawa
pasta, guys. Malamang, kanina kasi di marang. So, yun lang, guys. Nasa, prepare pahiran everything. So, ano ito, bro? Ano man naman yan si John? Stress na naman nila, guys. So, hi to my BFF na very, ano ba yung nagtawag? Praning na burit na damo. Pwede na lang. Pero buto nila siya, guys. O garing, titimplahan tala ito dapat siya. Oh, mamay ka lang. So, muna to, guys. So, yan na. Makita na ka mag-cross sa tamang bag. May imuon ko na yan. Yan, nawaray pa. Happy check. Hi guys, so manan among classes and makadi ako Robinson kay Adi Manheramam. Dito po tayo. Yung mga kaplato, nandito tayo ng Robinson. Sinusundo namin ang aming talanggal. Yay! Kumain kami sa Sige po na kamay kita So, mauni na kami. And next week, foundation days na namin.